Hola, ¿qué tal estudiante? ¿Quieres aprender a hablar de eventos en pasado en español? Bien, acompáñame. Soy el profesor Rafael y esta es tu clase de pretérito irregular. Al terminar esta clase podrás hablar de eventos en el pasado. Vamos a empezar. En tu lección anterior aprendiste la conjugación regular del pretérito. Hoy aprenderás la conjugación de los verbos irregulares. Primero vamos a ver cómo conjugar el verbo ir y el verbo ser. En pretérito, estos dos verbos tienen la misma forma, tienen la misma conjugación. Por favor, repite. Yo fui. Tú fuiste. Él, ella, usted fue. Nosotros fuimos. Vosotros fuisteis. Ellos, ellas, ustedes fueron. Bien, ahora vamos a ver cómo conjugar otros verbos irregulares. Para eso necesitamos estas terminaciones. E, iste, o, imos, isteis, iero. Y necesitamos un verbo, pero estos verbos cambian. Por ejemplo, el verbo tener cambia a tuve. Yo tuve, tú tuviste. Poner cambia a pus. Yo puse, tú pusiste. Poder cambia a pud. Yo pude, tú pudiste. Venir cambia a vin. Yo vine, tú viniste. Saber cambia a sup. Yo supe. Tú supiste. Querer cambia a quis. Yo quise, tú quisiste. Decir cambia a dij. Yo dije, tú dijiste. Hacer cambia a is. Yo hice, tú hiciste. Estar cambia a estuve. Yo estuve. Tú estuviste. Bien, ahora vamos a conjugar el verbo estar. Recuerda, la raíz cambia a estuve. Yo, repite por favor, yo estuve. Tú estuviste. Él, ella, usted estuvo. Nosotros estuvimos. Vosotros estuvisteis. Ellos, ellas, ustedes estuvieron. Bien, ahora el verbo hacer. Recuerda, hacer cambia a is. Repite, por favor. Yo hice. Tú hiciste. Él, ella, usted hizo. Nosotros hicimos. Vosotros hicisteis. Ellos, ellas y ustedes hicieron. Bien, atención. Decir en ellos no es dijeron. Cambia a dijeron. Ellos dijeron y él, ella, usted hizo. Hizo. Muy bien. Ahora, ¿puedo conjugar los siguientes verbos? Venir, decir, saber, ser, querer.
Poner, hacer, poder. Bien. Yo. Muy bien. Yo vine, pretérito. Él, decir. Bien. Él dijo. Ella, saber. Bien. Ella supo. Nosotros, ser. Bien. Nosotros fuimos. Tú, querer. Muy bien. Tú, hiciste. Vosotros, poner. Bien. Vosotros, pusisteis. Ustedes, hacer. Muy bien. Ustedes hicieron. Ellas, poder. Bien. Ellas pudieron. Ahora, completa el texto con los verbos dados. Ser, levantarse, salir, tomar, estar, llegar, decidir, decir, tener, llegar y hacer. Hoy, un mal día. Muy bien. Hoy fue un mal día. Hoy, muy temprano, a las 7 de la mañana. Bien, hoy me levanté muy temprano, a las 7 de la mañana. Entonces, de casa y el camión a la escuela. Muy bien. Entonces, salí de casa y tomé el camión a la escuela. Pero una hora en el camión y nunca a la escuela. Bien, pero estuve una hora en el camión y nunca llegó a la escuela. Yo preguntar al conductor. Y él que no estaba en el autobús correcto. Bien, yo decidí preguntar al conductor y él me dijo que no estaba en el autobús correcto. Que bajarme del autobús y buscar otro. Al final, muy tarde y no el examen. Bien, tuve que bajarme del autobús y buscar otro. Al final llegué muy tarde y no hice el examen. Bien, ahora, ¿conoces a Pedro Infante? Bueno, para saber más información sobre Pedro Infante, por favor, conjuga el verbo en paréntesis. Uno. Pedro Infante nacer en Sinaloa el 18 de noviembre de 1917. Bien, Pedro Infante nació en Sinaloa el 18 de noviembre de 1917. Dos. Trabajar desde pequeño para ayudar con los gastos familiares. Bien, trabajó desde pequeño para ayudar con los gastos familiares. Tres, a los 17 años, irse a la Ciudad de México y ahí
empezar su carrera. Muy bien. A los 17 años se fue a la Ciudad de México y ahí empezó su carrera. 4. Pedro Infante, ser muy querido por el pueblo mexicano. Muy bien. Pedro Infante fue muy querido por el pueblo mexicano. 5. Él hacer muchas películas y grabar más de 300 canciones. Muy bien. Él hizo muchas películas y grabó más de 300 canciones. Excelente. Has aprendido a hablar de eventos pasados en español. ¿Has pensado en todo el nuevo vocabulario que aprendiste hoy? ¿Quieres seguir aprendiendo español? Inscríbete a nuestros cursos personalizados. Acompáñame a la siguiente lección. Aprenderás algunos verbos en participio. ¡Hasta luego!